nazionale atletico brasiliano. Il treno regionale 16870 di Trenitalia, proveniente da Belluno e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 7:37, è in arrivo al binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla.